Bakın, susak alın. Var ölä bir kurudulmuş kabak. Tamam. O gagauz simbolu. Biz onu zaten yıkanmak için yapardık, onu sapı. Doğru. Su alırdık, kafamıza döker. Annem onu kullanırdı eskiden. Te o oldu bizim simbolumuz. Tamam, aynı, aynı işte. Ve onu alalım o zaman. Siz musulmandınız, değil mi? Evet. Neden Hristiyan oldunuz? Tabii, adam uzaktan baktım, yabancı belli yani, yabancı. Kıvırcık saçlı, saçını bile taramamış. Kirli sakallı. Çünkü ben James Bond çantası elinde, böyle takım elbisesi, zengin bir Amerikalı bekliyorum. Beni Amerika'ya götürecek. Ama Allah bana akıl vermişse, ben korkmadan sorgulamam gerekiyor. Ama sorgulamamamız için bir sürü engeller var. Nedir? İşte zorluklar yolumuzda demek. Evet, yani bir sürü nedir? Ya İncil değiştirilmiş. Allah'ın sözü nasıl değiştirilebilir? Annem babam bana bunu söyledi. Böyle bir şey yok. Annem babam sana söyledi de senin aklın var. Onlar da insan. Tabii ki. Ana baba da insan. Onun için annem babam Çinli olsaydı ben Budist olacaktım. Annem babam Yahudi olsaydı ben Müsevi olacaktım. Annem babam Hristiyan, ben Hristiyanım. Annem babam Müslüman, ben Müslümanım. Şimdi doğruluk nerede şimdi? Hangisi doğru? O zaman Allah'ın kendisi bana akıl vermişse bunun hesabını soracak. Niye araştırmadın? Ben sana bu akılı verdim. O zaman araştırmamız gerekiyor, sorgulamamız gerekiyor. Hiç korkmayalım. Allah da bir çoban gibi bizi arıyor. O zaman bu arayışımızda o da bizi arıyor. O zaman o da iki taraftan. Tabii iki taraftan. O bizi bulacak. Allahı, Tanrıyı, biz gagauzlar Allah diyor. Çünkü o da bizi arıyor. O bir baba gibi kaybolan evladını arıyor. Gökteki babamız. Tabii. O bizim gerçekten babamızdır ve o bizi arıyor. O zaman bizim de ses çıkarmamız gerekiyor. Buradayım baba dememiz lazım. Doğru. Ne mutlu aarayan olannar. Amin, amin, amin. Ne mutlu biz türküz deyni, ama ne mutlu doğruluu aarayan Arayıp bulana.